Es común que alguna parte de tu vehículo esté dañada y se escuche algún ruido extraño. Este sonido podría ser nada más molesto o, en el peor de los casos, muy peligroso. Por eso he preparado mi equipo de audio y video, y con el paso del tiempo he documentado cuáles son los sonidos más comunes de los vehículos, para que tú puedas identificarlos. Inicialmente, en cada problema que se presenta se mostrará tanto el sonido estático con el auto parado y el sonido dinámico con el auto en movimiento. El primero es un sonido como de un metal delgado que choca cuando tú pisas el freno, un sonido como este. Este sonido suele ser por las pastillas de los frenos que ya están por acabarse. Usualmente contienen una lámina metálica que, cuando la pastilla se va desgastando con la fricción, llega a esa lámina y ahí comienza a rozar con el disco y se escucha el ruido. Si no se atiende este sonido, la pasta de los frenos podría llegar a acabarse y sonar aún más fuerte. ¡Frénale! ¡Frénale! Cuando suena de esta manera, hay una fuerte fricción de metal de la pastilla con el metal del disco, y es muy probable que el disco esté dañado y haya que cambiarlo. El siguiente es el sonido de la banda, que se presenta usualmente en las mañanas. Este sonido puede ser por varias razones, ya sea que las poleas estén desalineadas, o que la banda esté muy reseca y agrietada, o esté manchada de aceite por alguna fuga, y también porque ya esté muy vieja y le falte tensión o los tensores estén fallando. Es importante que se revise. Precisamente el elemento que tensa la banda contiene un valero, al igual que otros elementos que están conectados a la banda contienen rodamientos como el compresor o la bomba de agua. Con el tiempo y con el uso, estos valeros se resecan y se desgastan, comenzando a sonar como en este caso, que los valeros internos de la bomba de agua están sonando. También se puede presentar un sonido en la dirección del carro, usualmente cuando mueves el volante de izquierda a derecha. Este sonido suele ser porque hay un bajo nivel en el aceite de la dirección. También puede ser que la bomba esté dañada o le esté entrando aire al circuito por algún lugar, por algún empaque o por algún O-ring. Si le entra aire, podría observarse mucho burbujeo en el depósito del aceite. El siguiente ruido tiene que ver también con un valero, pero el valero de la llanta se escucha así. Dejo de acelerar, ahí se escucha. Este valero es común que se dañe con el tiempo y el uso, y aparte también cuando pasas por charcos grandes de agua le puede entrar al valero y dañarse más rápido. A veces es difícil diagnosticarlo porque sus síntomas pueden variar. Se pueden presentar vibraciones o a veces un giro muerto en el volante. El siguiente son las rótulas. Este elemento permite el giro de las llantas y cuando está dañada se escucha así. También al momento de accionar la llanta de arriba hacia abajo se observa el desplazamiento. El siguiente es la horquilla, que no permite que la llanta se mueva horizontalmente, pero sí que se mueva verticalmente. A veces los bujes que lleva se desgastan demasiado a tal grado de que pega metal con metal y se escucha así.
Al mover la llanta también se observa un desplazamiento anormal. Hago este comercial para que sepas que de varios problemas que presento en este video, ya tengo videos extensos y específicos hablando de cada tema en especial. Te dejo los enlaces de los videos de YouTube en la descripción de aquí abajo. El siguiente sonido que es muy común que se presente es la junta homocinética, que esta conecta la caja de velocidades con la llanta. Usualmente presenta un ruido al girar el volante. Se dañan las juntas flexibles, que son los elementos de los extremos, y al momento de que tú la mueves con la mano se escucha así. El siguiente es la barra estabilizadora, que esta es muy importante en las curvas porque permite que una llanta no se despegue del suelo y el auto permanezca estable. Contiene unos bujes que la sujetan al puente y cuando ya están desgastados se escucha así. A veces también se puede presentar un ruido que no es peligroso, pero sí es muy molesto. Es un ruido que se genera al momento de friccionar las gomas de la suspensión con algún elemento metálico. Pueden ser las gomas de los amortiguadores, las gomas de la barra estabilizadora, las gomas de la horquilla y otras más. El siguiente sonido es proveniente del múltiple de escape. A veces a los mecánicos se les olvida poner tornillos y dejan elementos flojos o alguna lámina que suena al acelerar. También cuando el tubo del escape está roto, el ruido no llega al silenciador y previamente escapa, sonando más o menos de esta manera. El siguiente sonido es el convertidor de par o también llamado turbina. Este elemento se encarga de transmitir el giro del motor a la caja de velocidades automática y internamente contiene una bomba y una turbina que funcionan con aceite. Cuando le falta aceite a la caja o hay una fuga interna de aceite o también que los álabes internos del reactor estén dañados, se podría escuchar un ruido como este. El siguiente es el diferencial, que internamente contiene engranes y rodamientos, que a veces los engranes por falta de aceite se erosionan o se llegan a romper, escuchándose de esta manera. También cuando los valeros internos están dañados se podría escuchar así. El siguiente es un sonido de la marcha. Al momento de que el Bendix sale para accionar el motor, no regresa y se arrastra. Esto con el tiempo podría dañar la cremallera del volante de inercia o el engrane del Bendix y con el tiempo tendrás que cambiarlo. El siguiente sonido también es al pisar el freno. Se escucha como una liberación de aire al pisar el freno.
Este sonido es por el búster de frenos. Este elemento utiliza el vacío del motor para ayudarte a frenar. A veces este vacío se escapa por alguna fuga en alguna manguera o internamente el búster, los empaques de hule suelen romperse y sonar un sonido de liberación de aire. Es importante que lo revises porque ocuparás más fuerza para frenar tu vehículo. El siguiente sonido proviene del motor y se escucha algo así. Esto suele ser porque la cadena de distribución está floja. Usualmente los tensores hidráulicos se dañan y se escucha este ruido. Es importante que se atienda porque si esta cadena se llega a salir, en el mejor de los casos tu auto pierde el tiempo. Pero en el peor de los casos puede ser que se dañe por completo porque un pistón puede pegar con alguna válvula. Otro sonido también del motor que usualmente se presenta en las mañanas son los balancines del motor. Estos son accionados por el árbol de levas y se encargan de abrir y cerrar las válvulas. Como son hidráulicos, a veces se descargan de aceite y comienzan a sonar. También otros carros que no tienen balancines hidráulicos, sino tienen punterías, a veces están descalibradas y se escucha el golpeteo muy similar. Es importante que sepas que de muchos sonidos que presenté ya tengo videos específicos hablando del tema, donde se analiza cuáles son las fallas y cuáles son las posibles soluciones. Te dejo los videos en la descripción de aquí abajo. Sin duda es imposible acatar todos los sonidos que tengo documentados en un solo video. Por eso próximamente haré la parte 2. También es importante que sepas que no solo con el sonido puedes diagnosticar un carro. Sí, el sonido es importante y puede darte cierto indicativo de qué podría ser, pero es importante realizar más pruebas para saber realmente qué está fallando y hacer un buen diagnóstico. Pero como me lo han pedido mucho, he decidido realizar este video y próximamente la parte 2. Espero que les sirva de algo. Sin más, yo soy Carlos Molina. Esto es todo por el video y si te gustó, dale like y suscríbete. Muchas gracias, hasta luego. Perfect.